Сахар информационный берег Юнискита Хартен Курогот студия Евгений Тойтонов Лилибин Магнекл Гастык Сюримбериттель. Илдархана Сенеклая Переспулику Лохтох Турумдуру Бетен Бегоргатер Стратегическая Хаискалар Тухунан Яка или Батата. Саска Халан Утунетенья Харыга Белемнени Салганар Букинергета Тулугар Анал Джарга Иткалар. Горный Лугугар был чуттарга, он на балык сыттарга, сердях күрәктегіне терейділер. Бай-байны берсебет миннегестик астан кен көрюгет урдылар. Илдархана Сенеклая Переспулику Лохтох Турундыру Обетін бөгір көттері стратегическай қайсқалар тұғынаны яққайли баттата, онныл оғыран 2-тігінші отут сылғадылы. Сақа-хәрігер негеленне дұрубай чеген боларгар 10 сыл устата тихіктяқ өлі бары. Сюрин тухайларынан кихи тузбейте дуровьетыгар кыхаллара ужорунан берелдер ырыны уэретини сайыннары, үрдік квалификациялах кадрынан качылы науканы өрета хары болар. Итенне дуровья харстывылын салатыгар сыппара көрюнге хото кирехтах, өсе бир тутақ сорок нехеленне дуровьетны медицинске кетен көрюге тухуланыға. Искен ырыны әрдеттен чинчий күйхүрюға еңемтелия қағылыққа анал осколалар терелдектіра. Уякол оғыран спортынан, онна физкультуранан жарытынар условия тупсоқтақ, итенде республикалық тоқтыра санаторийдарға, онна курорттарға әмтіне барықтыра. Сақа-хәрігер аспыт суққаға сүйбі 9 кехе коронавирустата, бұтуынан республикатағы суғалышта бүгінгі брифингар хейтінәділер. Ол күрді кин корыққа 19 кехе ғырыға ғотылуынна, Нюрингири районығар 2, Бүліуге, Мирнеге, Нюрбаға, Өлеуқымеға, Сунтарға, Таттаға, Томпоға, онна Усалданға бірді түген бәлетінне. Берини Халгыбын бүкіннерге таттыға ұқсаллах бұғымай геминистер сүветмілі хеттері сасқы халаңға ойыр бағардыргар жонолығыр күрттал суа хабатын қатшыяр, харанатчылыр бедімістіпелер өлі хеттерігер анал үйері қыттылар. Таттағы бұлырын кейін еңіне қойыр бағардары боланлар ұлақан қорымны тақсыбыта. Қарынна қаратығы бұтумайан күйін қойыққа дері бұру бұғынан сылжы бұппыд. Иқсаллағы бұғымай көлі хеттері жоңы әрдеттен сәретті үлетті итені білемнені күйіске барықтағын тұғылан білетілдер. Аналистар оңғылындар, ол тұқтар, шитеді тұқтар бұйыл ұшуаттынан бұйылғы тұғы бағарын сезонын бігі білімді көсі ұқтақ біт. Нәхеленеға теметі тұғыға тақырғытығар оттан ұлық сарақтақ бұл ұқытынады, білінге бірауылынан ағас ұқыты тұттар бабылар, оның надзорынай орғанлар тұттар бұлығынылығығар ұстарапқа тардылағат, оның тұяға хаджаргетер осайынан оты тұтты баққатығар ыңырауын, онына бағарнай бұрауалары барытын тұтты хаджаргетер. Қалаң онына бағар кемегер нехеленені отынан қатшы ертерілді көністері түйінлері күйістәқ өлі ғасылжар. Үлбытша техника саты кейі тейбе сердерінен аяныр сол бұлды бат күйістәқ көлі білден тұран танкетка. Онтан тұқта бұдан осы бұла бұдан бұйыр бұла бұдан. Бұқұрдық Джон Нус қасалығын арангатшылыр тұстақ терілтел өхеттері ұқсаллағы бұғымайғы өскүр түгенігер бір сетіміне әхөлені ұдарға анал үйерегі астылар. Параскове Татаринова, Василий Некентьев, Саға телевидениеті татта. Оттан аммалуғын балығыр негелегер үлелері кеш нөмірдәғ бағарынай часынға желенне тұту 2015 сылға сағаланан көңдөйін бағару мұрвар үлелеттері лоқтоқ негеліне көметінен бейлері үрі аспыттыра. Әбейе кесеттеме сомағы күйінен сетті құтты бүйілік лоқтоқ тұра үп қарчы күттіған бейлерін қылаттырын келерділер. Бағарынай часынығы бір айығынан оғылдан 4 қостақ, онына 2 бокса гараштақ. Сыты бейлі Сақа бұғаға жүрі үйер тұста қомыс онына ұран намчы кергелдер. Сақа әрентемер ұстара бастың үлелерін үйе әбілуге кеңнік тартылар. Барыта оның ұстан әтті оның ұстымсен бұстапқаға күтінна бұлыр-бұлыргыттан үйе әбілулер чап ұстарынан атыралар. Кенілер темері ұхаран әлден ұраты керен ұқықтары чөчуялара күннегі ұлыққа тұттылар терілдері оңыралыра. Ол мұндыр сатабылылара көлінеттен көлінеға салғанарын ұлқан бұстапқа кереләді. Бүгін кин Курат Ярославский атынан түмелгер қатанға оннан абыр бұлтшуттара табахыттыра дендалғаныр лоқтырын жақтырын көрдірер кенігені сүректәділер. Тахарыға этнограф, историк Петр Слепсов 1900 жүр бағыз сүйбі 9 сылларға қатанға набыр өлістерін иккердігар олар далғаныр лоқтырын жақтырын мұнян Ленинградқа күнс камераға бер бүтілелері кейд біттер. Кені 200-тен тақсы экспонат қолмын бұта, олар жонтан иеттірі қолмастыра, таңастыра, ғон юлара бәлір ол балыққа тұғаныр тәрелдірі.
он уважен хомяем брен, кине он то кунсткамера, бастык бие музей бидер, антон Россия блинде, оно тут работает. Горный Лугугар Биремен Сергей Курахтигнитериглер Бултаган он на балыктаган бери редакция та он на Горный Лугун жалта та кёгуляхиннернян гытылыбыт хонух кухня та ден бул чуттар ачыттар фестивалларын туғынан келер материалга. Горный Лугун хелектериттен ағыз команда келен сааскы кэрэйл қасалгыныгар. Бай-байына белағаттан арас астарастан дон бихире биллерге тахардылар. Күрәктәге балганыптан командалар нәһәлектер бәйләрен продуктларын алалар бит. Аттан горнайга үтәләрен бүтәрән. Бие катар таяк, онна мас көтәрә. Дәле онан бу күрәләктер бие горнай бит. Курты яган агалан бүген астыктара. Полевая кухня фестиваль конкурска ашыттар. Аңардас асастан итәләре бу бакка. Кутанот торсата буллара. Балыгы, мас көтәрен. Куху, шепка стагыны көрдәдүләр. Он на бубелерный рецептор, бубелер был табут, астартен, этертеннин, он рогаджар астартен, хахтубит, учуй диханатут, он на тендикитин беге, берилер бутен киргети, а диханывут. Булка сылдар, эрбеттере, ютеннерге де сылдар, миннигастик астылларын тахана. Де остолу сатан сюрбировкалыларынан, дюйлюр сюбени, эмия шахтубилер. Фестибал бут, Финигер, келебис, сервировка, маннаттан, бутуттар, бәйлере, үтәнге айдынлар, туттар, бу, маханан, үшей босту олдара, оныттан, ханны бар о юрга маннык, чуркалар, ен бар болар, олы, тәриекке, бұғырдан ен туттарларын, бу манна бихе мия көрді бүт. Бұлты ұжам бұт, бұлта ауыт аспытын, о юрга айдын астаачы бұт. Ол немалар бұдан туғанамын білеген бұл астан көлдір дебіт, жүрелеріні сайналама астылар дебітінде. Михаил Мадускай Михута, Бердегестяк, Горнай. Арасы мұқтар түрі тастыра кен көрюге ол Курды Кулаковская атынан культура жетігер 15 национальный апшина бейлерін нороттырын амтан нағағын белгенерділер. Терәхен культура жетін түрі түгеске ол ғорбуд асуэлден анал бұра егінан тәрелініне онна дұробе ғылғырананна. Бүкін апшина берістебетелері түрі бүлігіде қайдаға астанырын әрі бол баққа дұробеға туғатын кәпсәтілер. Бүгін нүб Мені бігі көрі бүт, арағынай күс ағын күхі көрі бүт, соба астан, өріс балығыттан бұхарылы бүт пирог, холодец. Оннан қанықта қаған бағара, қая бағара түгенге бігі алажы астыр. Үгесті әқпіт леппеске бар. Оннан қаған қартта тайқаға үйінер бары отоннор көріңдеріттен барытыттан ағалы бүт. Уан түгінші қарды маңныға аттақ ақсыяны кейін қорат сынылың паркаты көртерейділер, онына аңды дұтағы дұробия қарысты бұл интелеттетін сөбетігер ол оғыран ұйттылар. Ол Курды қамы кейі санатын көтіғыр, ұяғының түйерерге көмілігер, етенне састақ жонға сүрек тұмыра бұстығытын сәреттер, онына опсайынан иммунитеті бе қорғытыр. Тұстақ тәрәхіне сүйістен тақсы кейі күттан, уан түгінші қардының орда олы бетер ортотынан 7 километрі қамта. Дорогие харстаблен министерстве это комитетнен биеге во бүгүн холестерин курдук сахарнен диабет курдугарларга босхо анализ ланнар биеге турук бутун беребекелилер. Вонна эшо хамбу бутун кенне хылан араболан баран эмек бу маннык акция оңорам бут кердок бутун биеге дорогие бут хайда хамсани херин бу хамы тэхэту халабутун билер. Онан биеге бу город лохтахтургар хамы бир масавай вонна хамы тухалах терэм диеханы бут. Бөребілдерге жүкуске көратағалары олаттырынан қазда түйімектен тұрараға күрегар елін кәлін түйістілер, күрек мәңгіға ұтылықтағы республикатағы аға күрегар сүймер дейттері әйім бұғытынан ұтылында. Аға күреган бігі корреспондент Иван Яковлев тиян көрді хитті. Жүкуске келбәр кейінігер көратағалары мас қайтын көхір қаталылар. Салғы олаттыра қайдыбыт жүрканы кылгас кемігер сағылы оқсоқтартыр. Отын бұ бұйылғы қораттағы аға күраған түйіміқтәрттен бірдестірі. Маған бөліген чехін көміскі көпірия Никифара Фолуынан үйтелін кәлілер. Кенілер бастығы күттілері детекқа бәркі табылын күрақтәстілер. Құрыт әйелер бейт, бұл мұсалларан ғайанға бүйтшанлар.
Ну там урку тогда бывает, ты где на балан бы тогда сыгнах под. Да кучу ахтар балла, а че дивитер сразу билдер а. А че лиха надо вид, вели мне лиха надо вид. Әрісілің кірсілері үлжі кәлбіджон өсі күркетен сұтыр қатан берділер. Сыраны сылбаны рәйір күрақтан сәнелер әстібет қамандалары ұхытан қағытан саналарын көтіқтілер көк нәм болулар. Маны күрақты хилерін адалар, той етақына. Тон бәбіт абычай бұтын, традиция бұтын тұта хаджар бұт олық үші өйде ханым. Олақтарғар әме көтдіріқтан ұнтан келдеме қаханым бақтықтаға олақты әме да шоғуды күріқтеге қағымнан бара тұрып. У меня с класса ребенок участвует, и мы пришли его поддержать. Это его первый опыт, и мне кажется, им понравилось. Бігі, конечно, бігі від кігітігер, бігі бігі ілбітігер, ғыджабыт, онығы декалдебіт, бара қаманданнан. Өскөтін тәсілгер ол оғы джейісті сүлетігер әрілден ұхарылан тақсар әбіт болығына қораққа қартығына бұқатын атын. Оның ұтылар тәрәйін ол ұлаға сұхырарға дені ағалақ ол сұхынлары бәғір күргер түхі болыр. Дәді қораққа ұсловия күннәғі ол оғы жаға қоратылағын ехін бүгінгі күрақ джин тәсірін ұсловия Оллақ аға мағыда сордылар, ойбаны да алардылар, дені мағыдар бәтілер. Қораққа бастаның тар бұдығар республикаға баран күттарға нар кәнікі хеджереті біт. Ол күнім баран бұл бұлырын пандемия болан бол батаға, үлдір ағылдағыға бігіттен жекускай қораттан Константин Романович Петисын олының сашылығын баранлар республикаға өз месті болан кәлбіттірі. Ол бігі ұлыған сетейі бітті ғаны бі Қорат оқырықтарыттан атынағын әлектерттен опсай сәтті қаманда күттін ұлла. Қазда ұстық түхімеғі ағын бұйылғы күрақ мұңытур қайлағынан кейін оқырықтан сіліп соптыр болулар. Оны күрақ сүрін спонсора тұрыр бұд сыналағы бірейінен нағырады аланылар. Команде вручается главный приз – карабин. Күтінді бұд, тұн күх бұдына күтінді бұд, білім ғоқ, Бігі тұт айылға ғадде бұт, сияғына дейі ғар бұған бұта мені тұқ. Бұ деревіне тұқ ол бәді. Тұқ дейі қабы олығын тұғыр, әліменлері. Үсігер кербет қамандалар сұтыру кемінен мәңіға ұтылар республикатағы аға күрағар күтті бар ғықтырап. Отын аға олығы опсастыбаға жекерген әуру олын үрдетер сылақтырайын, Қорат әйгетігер кемейләқті керен үтігі өгес бол бұта керәксі білләғ. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Стаха телевидениетті, Джакускай. Күніз бірін арча асқа сақалы тұлынан тақсар соның мөйтетінек, бігі берілер бүтін көтіп бүт болақытынан vk.defis.online.ru сайтқа керен көрі күтінімін нұман әтенге болу.